Cain Owen i'r postyn agosa, peniad allan gan Callum Roberts. Gwaith da gan Zeli Ishmael yn fanna, i'r Drenewydd, mae o'n gwrthymosod yn fan hyn. Methu'r dacl, mae Miles Davies, Josh Locke sydd efo fo. Josh Locke yn derbyn y bel gan Zeli Ishmael. Locke yn chwilio am le i'r gytio hun. A honna dros y trawst. Cyfle da yn fanna i'r Drenewydd. Gwrthymosodiad drwy Zeli Ishmael a Josh Locke. A Locke yn y diwedd yn gorfod trio'r ergyd o bellter. Ond dros y trawst mae'n mynd. Cic gornel arall. Yn fyr unwaith eto. Nôl at Cain Owen. I'r postyn pella. Mae yna beniad yn fanna gan Lewis Harling. A honna heibio'r postyn. Ond mi ddringodd o fyny'n uchel. A chyrraedd y bel. A just methu anelu honna tuag at y gôl. Mi nath o gadw'r peniad i lawr. Ond heibio'r postyn agosa. Ddi-sgôr ydy hi. Fel mae'n sefyll. Cain Owen yn codi honna i gyfeiriad Miles Davies. Peniad da gan Callum Roberts. Owen yn gwneud yn dda. Josh Locke sy'n i ddilyn o. Billy Borge yn codi honna i gyfeiriad y cwrt Cosby. James Crowell. Nôl tuag at y canol. Peniad Kirkhoff i lawr. Kirkhoff yn ergydio bellter. Honna ddim yn bell o gwbl. A'r golwr Alex Swindle yn sownd. A'i draed ar y ddaear yn gwylio honna'n mynd heibio i bostyn. Mae o'n lwcus nad oedd ergyd. Gabe Kirkhoff yn taro'r targed. Dom Smith i'r canol. Cyffrededau gan Miles Davies. Miles Davies yn lledu honna i chwilio am Cion Reffel. Reffel nôl i'r canol at Davies os na le. Davies ergydio bellter ar bedr gan Swindle. Ac ar yr ail gynnig. Honna cael ei fethu gan James Crowell. Yn rhydd yn y cwrt Cosby. Cyfle gwych i Pen-y-bont fynd ar y blaen. Ac mae'n disgyn i'r gŵr sydd eisoes di sgorio ddwywaith y tymor yma'n barod ar y prynhawn agoriadol. Ond James Crowell methu am manteision fanna. Mlaen â hi. Clayton Green yn brwydro amdani. A Drenewydd yn clirio yn y diwedd, ond digon o le yn fan hyn i Billy Borge. Borge yn brasgamu ymlaen. Ac yn croesi tuag at y postyn pella na. Swindle yn dod amdani. Crowell yn y cwrt Cosby. Crowell yn ergydio. Honna oddi ar y linell. Gwaith gwych gan George Hughes i atal. Ergyd oedd bron yn sicr o fynd mewn gan James Crowell. George Hughes yr arwr i'r Drenewydd yn clirio ar ôl i Swindle y golwr. Fethu a chael gafel arni. Zeli Ishmael yn ergydio. Honna ddim yn bell dros y trawst. Adam Prisbeck yn ei gwylio hi'r holl ffordd a dwi'n meddwl y bydda fa wedi harbed hi. Ond chwip o ergyd gan Zeli Ishmael. Ishmael ar ergyd! Hwnna'n taro trawst! Mae dal yn y cwrt Cosby! Nôl tuag at Aaron Williams! Williams yn procio hi! Josh Locke yno! Ac allan gan Pen-y-bont yn y diwedd! Wel, chwip o ergyd gan Zeli Ishmael yn taro trawst ag yna. Dau gyfle o leia yn y cwrt Cosby yna. Ond y Crysa Coch methu a gorfod i'r bel i gefn y rhwyd. A Pen-y-bont yn cael dihangfa. Cain Owen i ganol cae at Gabe Kirkhoff sy'n lledu'r chwarae. Miles Davies nôl at Billy Borge. Borge lawr yr asgell, nôl at Miles Davies yn fan hyn. Miles Davies yn croesi, chwilio am Chris Venables ar peniad heibio'r postyn. Wel, dyna be dych chi'n disgwyl gan Chris Venables yn y cwrt Cosby yn aros am gyfle fel yna. Ond yn anffodus iddo fo, y peniad yn mynd heibio'r postyn pella. 4 munud o amser wedi ychwanegu ar ddiwedd y gêm. Josh Locke mlaen at Zeli Ishmael. Ishmael yn ergydio bellem, mae wedi gweld Adam Prisbeck oddi ar ei linell. A Prisbeck yn gorfod rhoi honna dros y trawst. Ergyd wych gan Zeli Ishmael.
Mi welodd o'r golwr allan ar y Milligot Cosby. A chwarae teg i Prisbeck. Mi lwyddodd o i fynd am yn ôl yn ddigon sydyn.